เคยคิดเหมือนผมไหมเวลาเราเดินใกล้ถึงเส้นชัยเรามักลืมวันที่เราเริ่มต้นผมเคยคิดว่าชีวิตผมสร้างได้โดยตัวคนเดียวเนี่ยลูกแน่นอนอย่าทานนี่เลยครับผมมองเห็นแต่ตัวเองเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้ครับผมเดี๋ยวยกมาอีก3 ลังนะขึ้นไปปิ้งแล้วก็สายยางหลังบ้านด้วยแล้วก็มาไว้ตรงนี้ลืมมองคนที่อยู่ข้างๆสั่งของเพิ่มสักวันอังคารนี้ส่งทันไหมครับขอครับสายยางนะครับผมลืมไปว่าชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดเสมอ2540 ประเทศไทยประสบกับวิกฤตต้มยำกุ้งเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยยิ่งจะสุดหนักลงไปนี้ครับอะไรนะครับยกเลิกทั้งหมดเลยเหรอครับเฮียจนถึงวันที่ผมกลับมาถามตัวเองว่าชีวิตผมลืมอะไรไปหรือเปล่าลืมมองคนที่อยู่ข้างๆคนที่ไม่ว่าผมจะเป็นยังไงเขาจะอยู่กับผมเสมอคนที่เรียกเด็ดเต็มปากว่าคู่ชีวิต TMB Asset Managementสวัสดีค่ะดิฉันนรินุช เจนสาธิตนะคะรับทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานสัมมนาครั้งนี้ค่ะและขอกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาพิเศษภายใต้หัวข้อตราสารหนี้ตลาดเกิดใหม่ทางเลือกที่ใช่เพื่อใช้กระจายความเสี่ยงพอร์ตการลงทุนค่ะสัมมนาสุดพิเศษในครั้งนี้เช่นเคยค่ะทาง TMB นะคะและ TMB Asset Management ค่ะเราจัดขึ้นเพื่อนำเสนอข้อมูลเชิงลึกให้ทุกท่านนะคะได้เปิดโอกาสในการลงทุนในดินแดนตลาดเกิดใหม่ค่ะเพื่อจัดพอร์ตการลงทุนนะคะและสร้างผลตอบแทนที่ต้องการได้นะคะวันนี้เนี่ยเรามีคำตอบให้กับทุกท่านแน่นอนค่ะและนอกจากนี้นะคะทุกท่านจะได้รับแฟ้มเอกสารนะคะซึ่งภายในแฟ้มเอกสารค่ะจะมีแบบประเมินอยู่ด้านในค่ะหลังจากจบงานสัมมนาครั้งนี้แล้วนะคะรบกวนกรอกแบบใบประเมินนะคะและยื่นที่จุดลงทะเบียนเพื่อรับของที่ระลึกจากทาง TMB AM ได้เลยค่ะและในลำดับต่อไปค่ะก็ถึงช่วงของการบรรยายพิเศษนะคะตราสารหนี้ตลาดเกิดใหม่ทางเลือกที่ใช่เพื่อใช้กระจายความเสี่ยงพอร์ตการลงทุนแล้วค่ะโดยแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราทั้ง2ท่านในวันนี้นะคะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในแวดวงการลงทุนจากบริษัทที่มีชื่อเสียงระดับโลกค่ะซึ่งจะมาพูดคุยในเนื้อหาข้อมูลต่างๆในการลงทุนนะคะรวมถึงข้อคิดและหลักการต่างๆเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยสามารถลงทุนได้อย่างเต็มศักยภาพไปพร้อมๆกันค่ะท่านแรกนะคะท่านเคยเป็นนักวิเคราะห์หลักทรัพย์มาก่อนค่ะและเป็นผู้จัดการกองทุนที่มีประสบการณ์อยู่ในอุตสาหกรรมการเงินมากว่า13ปีค่ะได้รับใบอนุญาตจาก CFA นะคะและปัจจุบันค่ะท่านดำรงตำแหน่ง Deputy Head of Emerging Markets Debt Management ของ Amundi Asset Management ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือต้อนรับบนเวทีค่ะ Mr. Maxim Vidrin Deputy Head of Emerging Markets Debt Management from Amundi Asset Management Please welcome
และท่านที่2ค่ะท่านมีประสบการณ์ด้านการเงินและการลงทุนได้รับใบอนุญาตจาก CFA CFP ซึ่งเป็นที่ยอมรับในแวดวงของการเงินหลักทรัพย์และการลงทุนในระดับสากลค่ะและยังเป็นผู้ริเริ่มแนวคิดการจัดทับลงทุนหรือ Asset Allocation ในประเทศไทยมากว่า10ปีค่ะปัจจุบันนะคะท่านดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการ Tmbam นั่นเองค่ะไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะดิฉันขอเสียงปรบมือต้อนรับดร.สมจินต์ สอนไพศาลค่ะกรรมการผู้จัดการ TMB Asset Management บนเวทีค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันขออนุญาตส่งมอบเวทีนะคะให้กับดร.สมจินต์ สอนไพศาลค่ะครับสวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับการสละเวลามาร่วมงานสัมมนากับเราในวันนี้นะครับก็สำหรับบลจ.ทหารไทยนะครับหน้าที่ที่จะเป็นคู่ชีวิตการลงทุนที่ดีของลูกค้าของเราก็คือการพยายามหาเครื่องมือการลงทุนที่สำคัญและกว้างขวางครอบคลุมที่จะทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยตัดสินใจในการลงทุนได้อย่างเหมาะสมให้ได้ผลตอบแทนสมกับศักยภาพของความเสี่ยงที่ลูกค้าของเราจะรับได้นะครับและวันนี้ก็เป็นที่น่าดีใจครับว่าเรากำลังจะออกกองทุนใหม่นะครับที่เป็น emerging market bond นะครับที่เป็น hard currency ซึ่งเราก็เชื่อว่าเรื่องของการลงทุนนั้นเนี่ยต้องมีการกระจายความเสี่ยงที่ดีแล้วก็สามารถลูกค้าของเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจเครื่องมือการลงทุนก่อนที่จะตัดสินใจลงหรือไม่ลงทุนนะครับแล้ววันนี้ก็โชคดีครับได้คุณแม็กซิมซึ่งเป็น Portfolio Manager ของกองทุนนี้มาคุยให้ฟังเลยนะครับแล้วผมจะขอทำหน้าที่เป็นผู้แปลนะครับให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่เต็มที่นะครับวันนี้ขอเรียนเชิญคุณแม็กซิมเลยนะครับปรบมือให้คุณแม็กซิมอีกทีดีไหมครับ Thank you very much for attending this event. Thank you very much for hosting this great event. So we will spend next hour discussing the emerging market hard currency investment. So this fund is investing in hard currency denominated bonds from emerging markets. So it's primarily dollar denominated bonds. And we will talk about the key macro themes which are investors facing at the moment and how it's going to affect the emerging market. Then we'll talk about the attraction of emerging market debt and how we implement our investment process. And then we talk about performance and capabilities. ครับก็ขอบคุณนะครับที่ได้มาร่วมงานนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงกองทุนนะครับซึ่ง Master Fund ก็คือ Amundi Funds Bond Global Emerging Hard Currency ซึ่งคำว่า Hard Currency นี่ก็หมายถึงสกุลเงินหลักของโลกนะครับซึ่งได้แก่ Euro Dollar US Dollar Japanese Yen Pound Sterling นะครับกลุ่มพวกนี้ครับที่เป็นกลุ่ม Currency ที่เรียกว่า Hard Currency ซึ่งตรงข้ามกับคำว่า local currency หมายถึงตัวสกุลเงินของประเทศนั้นๆนะครับแล้วหัวข้อที่จะคุยให้ฟังในวันนี้เนี่ยก็แบ่งออกเป็น4หัวข้อด้วยกันนะครับจะเปิดด้วยตัว key macro themes นะครับว่าในมุมมองของพัฒนาการในระดับโลกนั้นเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างถัดไปก็จะไปพูดถึงว่าเจ้า emerging market debt หรือว่าพวกตราสารหนี้ในกลุ่มประเทศเกิดใหม่นั้นเนี่ยมีความน่าสนใจอย่างไรแล้วค่อยไปพูดถึงว่าทีมของ Amundi เนี่ยมีกระบวนการในการตัดสินใจลงทุนอย่างไรแล้วปิดท้ายด้วยตัว performance ผลการดำเนินงานในอดีตที่ผ่านมารวมทั้งกำลังความสามารถขององค์กรนี้ครับ So in terms of the key macro themes or the key concerns for investors in the current environment, we'll talk about three major ones. This is first of all China, which is always on the back of the investor's mind, and we will see that despite some challenges, we also see certain stabilization in the near term. We'll talk about the Fed policy. We'll see that despite the increasing interest rates, we will actually see that the investors into hard currency emerging market bonds shouldn't be as concerned about this risk. And lastly, we will talk about the more of a recent
risks or concerns is the new presidency in the United States and how it will affect the emerging markets. ครับแล้วก็ธีมที่จะคุยให้ฟังในเรื่องของ global macro เนี่ยครับก็มีอยู่3เรื่องใหญ่ๆด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของประเทศจีนซึ่งเป็นประเทศใหญ่นะครับว่าปัญหาและอุปสรรคของจีนรวมทั้งพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงมาแล้วตอนหลังเนี่ยค่อยๆ stabilize ขึ้นมีความเสถียรมากขึ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ประการที่2ก็คือ Federal Reserve ของอเมริกาที่อยู่ท่ามกลางทิศทางของการขึ้นดอกเบี้ยคอนเซิร์นอยู่ที่ไหนแล้วทำไมคอนเซิร์นนั้นเนี่ยอาจจะไม่น่ากลัวเกินไปสำหรับ emerging market debt investment นะครับแล้วก็ประการที่3ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐคือคุณทรัมป์นั้นเนี่ยมีการพูดถึงว่าเขามีส่งผลกระทบในทางลบได้ในหลายรูปแบบผลกระทบที่น่าสนใจเหล่านั้นคืออะไรแล้ว impact ที่มีต่อ emerging market จะเป็นอย่างไรนะครับนี่เป็นธีมหลัก3อันที่เราจะคุยกันต่อไปครับ So starting with the first one, China, as you're probably aware, there are a lot of concerns about the debt build-up in China. So for instance, if you look on this chart, you can see how the credit gap is widening in China, i.e. the pace at which credit is growing and it's outpacing the growth of the economy. It's a concern. And if you look at some history of other countries, including, for instance, Thailand or Japan, it could be seen as an early warning signal. So that's something our analysts are constantly monitoring. And that's something definitely rating agencies are focusing on as well. And we recently saw some downgrade action from one of the rating agencies on China. But despite this risk and weakness, we also saw some stabilization in the near term in China. So if you look at the lending rate, for instance, in China, you can see that by now the lending rate is very low, which supports the Chinese economy in the near term, but which also makes the hard currency investment in China even more safer because a lot of Chinese companies are able to refinance much cheaper on the domestic market. And similarly, if you look at the fiscal situation in China, we can see that there was a very strong fiscal impulse at the end of last year, and we will see the results of these supportive measures into this year, and also we have a really reasonably constructive outlook for the rest of the year in China. ครับถ้าพูดถึงเมืองจีนเนี่ยครับเราจะเห็นได้ว่าGDP ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยครับมาพร้อมกับการ expand ในเรื่องของเครดิตหรือการพวกเงินกู้นะครับถ้าดูสไลด์ขวาล่างเนี่ยนะครับนี่คือเมืองจีนเส้นประนี่คือ GDP เส้นทึบเนี่ยนะครับคือตัว credit growth นะครับจะเห็นได้ว่า credit growth เนี่ยเติบโตเร็วและแรงกว่าตัว GDP ซึ่งเป็นภาพเศรษฐกิจโดยรวมซึ่งสภาพอย่างนี้เนี่ยก็จะทำให้มีการกู้ยืมเงินมากเป็นพิเศษและสภาพอย่างนี้ครับที่เป็นที่กังวลของหลายคนโดยเฉพาะยิ่งพวก credit rating agency รวมทั้งที่เขาเพิ่งได้รับการดาวเกรดจาก credit rating agency แห่งหนึ่งนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราดูในของประเทศอื่นๆรวมทั้งประเทศไทยเราก็จะเห็นได้ว่าตอนก่อนคริสิสเนี่ยครับในปี 1997 เราก็มีลักษณะเดียวกันก็คือตัว credit growth เนี่ยมันเร็วกว่าตัว GDPแล้วพอมันขึ้นไปสูงมันก็จะไปอยู่แถว crisis แล้วก็ burst ได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยภาพที่มีมุมมองที่ positive ด้วยก็คือในภาพซ้ายล่างเนี่ยนะครับว่าตัวอัตราดอกเบี้ย lending rate ของเมืองจีนเนี่ยถ้าเป็น real lending rate ก็คืออัตราดอกเบี้ยลบตัวอัตราเงินเฟ้อเนี่ยติดลบอยู่สภาพที่ติดลบของอัตราดอกเบี้ยในประเทศจีนเนี่ยก็จะทำให้การกู้ยืมเงินในประเทศเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นการกู้ยืมในประเทศที่ทำได้ง่ายขึ้นก็จะทำให้การออกมากู้ยืมในต่างประเทศเนี่ยน้อยลงและนั่นหมายความว่าตัวinstrument ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยก็คือตัว hard currency debt hard currency debt เนี่ยอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเขาไปออกหุ้นกู้ในอเมริกาเป็น US ดอลลาร์ในยุโรปเป็นยูโรดอลลาร์อันนี้คือเป็นการไปกู้ในต่างประเทศใน hard currency แ
แต่เนื่องจากว่าดอกเบี้ยในประเทศต่ำก็ไม่ค่อยต้องออกมาต่างประเทศเพราะฉะนั้นพวกซัพพลายของอินสตรูเมนต์เหล่านี้ในต่างประเทศก็จะน้อยลงซึ่งมันก็จะซัพพอร์ตกับการลงทุนที่เรากำลังพูดถึงคือ hard currency debt investment รวมทั้งภาพของ fiscal expansion ก็เราจะเห็นได้ว่ามันกำลังมีการพลิกตัวขึ้นนะครับอันนี้ก็ทำให้มันมีทั้งภาพที่น่ากังวลใจแต่ในขณะเดียวกันก็มีภาพที่ดีๆอยู่ด้วย So moving on to the next concern, Fed policy. So there is a fear that further increases in U.S. Rates would be negative for emerging markets. We argue that actually for the hard currency investments, it's not such a big concern. For instance, what we can see is that the sensitivity of emerging markets to U.S. rates has been decreasing over time. And we already have 3 U.S. Rate hikes behind us, and emerging market credit actually performed very well during this period. And one of the biggest argument why is it the case is that increasingly U.S. Federal Reserve is more and more data dependent. So they will only be comfortable to hike rates aggressively if they see a very supportive global growth. And that's exactly the environment in which emerging markets will perform very well. So global growth means that there will be support for the commodities, there will be support for exporters, and generally it will be positive for emerging markets. เวลาเรามองว่า Federal Reserve กำลังจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยโดยทั่วไปเราก็จะมองว่ามันมีผลกระทบในทางลบทั้งต่อตัว bonds ของประเทศที่พัฒนาแล้วก็ bonds ของ emerging market ก็น่าจะได้ผลกระทบในทางลบในทำนองเดียวกันด้วยแต่สิ่งที่กราฟนี้กำลังจะบอกเราก็คือตัวเส้นที่สีทึบเนี่ยนะครับเป็นตัว sensitivity เปรียบเทียบความสัมพันธ์ระหว่าง swap rate ของ emerging market เทียบกับของ G3 นะครับซึ่งจะพบว่าตัวสหสัมพันธ์เนี่ยมันลดลงหมายความว่าถ้าหากว่าเป็นไปในทางที่แย่ของอัตราดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยความสัมพันธ์ที่จะลากของ emerging market จะลดลงไปด้วยเนี่ยโดยเปรียบเทียบแล้วน้อยลงเมื่อเทียบกับในอดีตที่ผ่านมาประการที่2ที่ถ้าผมบอกสีผิดบางคนช่วยบอกผมเนี่ยผมตาบอดสีเส้นสีฟ้าอ่อนเนี่ยครับเป็นตัวที่พูดถึงตัว current account balance ก็คือตัวการได้ดุลการดุลบัญชีเดินสะพัดซึ่งดุลบัญชีเดินสะพัดที่เป็นบวกน้อยลงหมายความว่าไงเพราะในอดีตที่ผ่านมา emerging market เนี่ยอาจจะมีการค้าขายกับ developed market เยอะเพราะนั้นก็จะมีดุลบัญชีเดินสะพัดที่เป็นบวกมากดุลบัญชีเดินสะพัดที่ค่อยๆน้อยลงในช่วงเวลาที่ผ่านมาหมายความว่าเขาก็จะพึ่งพาตัวประเทศที่พัฒนาแล้วน้อยลงเพราะฉะนั้นไอ้ sensitivity ของ rate declining ก็จะน้อยลงครับSo staying on the same question, if we look on the left-hand side and on the left-hand side chart, and if we look at the U.S. rates in red and the spread of emerging sovereign debt in blue, we can see that actually during the periods of hikes, like it was in 2004-2006, emerging spread actually contracted. So emerging hard currency debt performed very well. And similarly, during the more recent hiking cycle, we also see that despite the hikes in US, as we said, there are already 3 rate hikes behind us, the spreads actually performed very well. ครับถ้าหากว่าเราไปดูการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ Fed Fund Rate ใน3ครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ปลายปี 2015 นะครับในเส้นสีแดงตรงขวาล่างเนี่ยนะครับในกราฟซ้ายมือนี่แล้วส่วนเส้นสีฟ้าเนี่ยเป็นตัว spread ซึ่งหมายถึงว่า emerging market เนี่ยต้องให้ yield สูงกว่า US Treasury เท่าไหร่เราจะพบว่าตัว spread เนี่ยค่อยๆน้อยลงและพวกเราที่คุ้นเคยกับการลงทุนในตราสารหนี้คงเข้าใจว่าเวลาเราพูดถึงตัวอัตราดอกเบี้ยหรือ yield ของตัวตราสารหนี้ใดๆนั้นมันจะมีองค์ประกอบ2ส่วนก็คือเป็น reference rate แล้วก็บวกด้วย spread แล้วแต่ความเสี่ยงของประเทศหรือของบริษัทนั้นๆเพราะฉะนั้นในยามที่ตัวดอกเบี้ยขึ้นแต่ว่าตัว spread ที่แคบลงก็จะทำให้ impact ของการขึ้นของดอกเบี้ยนั้นน้อยลงด้วยครับ
And on the next slide, very similar picture. So here we looked at the previous periods of US rate hikes, either it's in 1994 or 1999, or the more recent one, 2004 to 2006. And in blue you have the, total performance of the emerging market hard currency debt during this period. And you can see that despite the hikes in the United States, emerging market hard currency actually delivered very strong returns, double-digit returns in all of these periods. ครับทีนี้เรามาลองดูสถิตินะครับว่าในตั้งแต่ปี 1994 เป็นต้นมาเนี่ยครับเขาได้หยิบยกขึ้นมา3ช่วงเวลาที่Federal Reserve เนี่ยขึ้นดอกเบี้ยนะครับ3ช่วงเวลา 94 95แล้วก็ 99 2000 แล้วก็ 2004 ถึง 2006 ตัวเลขที่เอามาใส่เนี่ยคือตัว performance ของ emerging market bond ว่า total return ของ emerging market bond hard currency เนี่ยเป็นอย่างไรก็จะพบว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้ผลตอบแทนที่ดีทีเดียวนะครับในทั้ง3ช่วงเวลาAnd the last concern we're hearing from investor is related to the new presidency in the United States. So initially, when Mr. Trump was elected, there were a lot of concerns about the implications for emerging markets. So for instance, it was expected that his protectionist policy would be very negative for emerging markets, especially when you see some of the countries like Mexico, 90% of its exports going into the United States. And also, there was initial concern that the very aggressive fiscal impulse into the United States economy would result in much quicker, much more aggressive rate hikes. Neither of those has actually materialized so far, and there is a general consensus growing that not as much of his initial rhetorics will be actually implemented in practice. But one other point to mention is that when people are talking about the vulnerability of the emerging markets to the United States, then they use Mexico as an example with 90% of the exports going into the United States. But if you look at a lot of other emerging market countries, the amount of goods they're exporting to the United States and generally how vulnerable they are to the United States is much, much less pronounced. So emerging markets in general are not as exposed to this risk. เวลาท่านประธานาธิบดีทรัมป์ขึ้นดำรงตำแหน่งเนี่ยสิ่งที่เขาเป็นกังวลกันก็มี2เรื่องใหญ่ๆด้วยกันประการที่1ก็คือไอ้ protectionism ที่พยายามจะกีดกันทางการค้าแล้วก็จะส่งผลให้ประเทศ emerging market ซึ่งต้อง export ไปอเมริกาเนี่ยมีปัญหาและประเทศที่ถูกยกบ่อยที่สุดก็คือเม็กซิโกซึ่ง export ไปในอเมริกาถึง 90% ประการที่2ก็คือเรื่องของตัวfiscal policy หรือนโยบายการคลังที่ aggressive ซึ่งพอนโยบายการคลังมีความเป็นเชิงรุกมากขึ้น aggressive มากขึ้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คืออัตราเงินเฟ้อและสิ่งที่ตามมาก็คือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ Federal Reserve ที่จะต้องเร็วขึ้นนั่นก็คือความกังวลแต่ว่าหลังจากที่เราได้ผ่านประสบการณ์จริงที่ผ่านมาเราก็พบว่ามาตรการที่ aggressive เหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถทำได้จริงตามที่เคยกังวลไว้รวมทั้งเรื่องของตัว emerging market ที่เม็กซิกันถูกยกเป็นประเทศหลักว่าน่าเป็นห่วงแต่ถ้าเราดูประเทศที่เหลือที่อยู่ใน emerging market จะเห็นว่าอัตราส่วนของการพึ่งพาตลาดของสหรัฐนั้นไม่มากอย่างที่จะน่ากังวลครับ Okay, so now we're moving to the second part. Why invest in emerging market hard currency debt now? And I'll go one by one. So first one of the most important arguments is that this is still an area which offers very attractive yield. So we have more than 5% yield in dollar terms in emerging market hard currency debt. And this compares very favorably to developed market government bonds where the yield is below 1% at the moment. เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะ move สู่ section ที่2นะครับซึ่งจะพูดถึงว่าตัวตลาด emerging market debt เนี่ยน่าสนใจเพียงใดในหน้านี้เนี่ยจะมี6ประเด็นที่จะยกขึ้นมาเราจะไปทีละอันแรกเลยก็คือว่า
ตัวอัตราผลตอบแทนหรือ yields เนี่ยครับมีความน่าสนใจในตัวเซกเตอร์นี้เนี่ยนะครับคือ emerging market sovereign bonds เนี่ยให้อัตราผลตอบแทนที่น่าสนใจคือ 5.4% ต่อปีในขณะที่ถ้าหากว่าเราไปมองเป็น government bond market ทั่วไปเนี่ยครับอัตราผลตอบแทนเนี่ยจะต่ำกว่า 1% นั้นนี่เป็น spread ที่ดี Okay, moving on to the second one, the emerging markets benefit from very strong fundamentals, and after several years of correction, we actually seeing some stabilization and expect improvement in growth in emerging markets overall. This is also underlined by the fact that some of the external vulnerabilities are decreasing in emerging markets. ประการที่2ก็คือในมุมของปัจจัยพื้นฐานนั้นก็ดีขึ้นหลังจากที่มี correction นะครับมีการแย่ลงของสภาพเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยขณะนี้ตัวเศรษฐกิจพื้นฐานเนี่ยดีขึ้นอัตราการเติบโตที่คาดหวังดีขึ้นแล้วระดับราคาก็น่าสนใจรวมทั้งเรื่องของ foreign reserve ที่มีอย่างแข็งแกร่งในหลายๆประเทศThis asset class offers multiple opportunities. It's a very diversified universe with more than 60 countries in the index. And importantly, these countries can be actually quite different in terms of fundamentals. Some of the countries would be oil importers, other are oil exporters. So actually the countries provide real diversification in terms of fundamentals, even when it comes to exposure to commodities. Asset class นี้เนี่ยให้โอกาสที่กว้างขวางเพราะว่าคลาสนี้เนี่ยมี universe ที่กว้างมากถ้าพูดถึงมิติของประเทศเนี่ยมีอยู่50ประเทศทั่วโลกที่อยู่ในเป็น emerging market และประเทศเหล่านี้เนี่ยมีวงจรเศรษฐกิจที่แตกต่างกันไปและมี characters ที่แตกต่างกันไปยกตัวอย่างเช่นบางประเทศอาจจะเป็น oil exporter ในขณะที่บางประเทศจะเป็น oil importer เพราะฉะนั้นในตัวมันเองเนี่ยเป็น universe ที่ให้โอกาสในการกระจายความเสี่ยงได้ดี We employ a flexible and active approach which allow us to use opportunities in all these markets whenever they arrive. So on top of the exposure to the market itself, you will also get an active management and active alpha generation on top of it. ครับแล้วนอกเหนือจากตัวดัชนีที่ดีอยู่แล้วเนี่ยกองทุนนี้ก็จะมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีทีมงานที่actively manage ในการที่จะบริหารจัดการและตัดสินใจตามสภาวะการที่เหมาะสมด้วย And the next point is very important. So by design, this fund doesn't take any currency risk. So we don't take any emerging market currency exposure. So whenever you see any negative news in emerging markets, very often it's focusing on how much the currency have moved, either it's Brazilian real or some other currency. In reality, we don't have exposure to this risk at all, and we will see that hard currency debt is much more stable than local currency and affects markets. ครับประเด็นถัดไปเป็นประเด็นที่สำคัญมากก็คือเรื่องของความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนกองทุนนี้เป็นกองทุนที่ลงทุนใน hard currency asset เพราะฉะนั้นจะไม่ไปมี exposure ใน local currency นะครับในอัตราแลกเปลี่ยนของประเทศนั้นๆโดยตรงเพราะฉะนั้นเวลาที่เราฟังข่าวที่ไม่ดีเกี่ยวกับ emerging market บางประเทศสิ่งที่ตามมาและเป็นที่กังวลก็คือว่าเอ๊ะแล้วผลกระทบด้านตัวอัตราแลกเปลี่ยนจะเป็นยังไงก็ไม่ต้องเป็นกังวลเพราะว่ากองทุนนี้เนี่ยจะบริหารจัดการเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนให้กลับมาเป็น hard currency เท่านั้นแล้วก็ตัวความผันผวนของ hard currency นั้นก็น้อยกว่ามากๆAnd the last point is the enhanced diversification. So due to these features which we described, this asset class provides a very, very good complementation to the existing balanced portfolio because it also features low correlations with other asset classes. ครับแล้วประการสุดท้ายนะครับกองทุนในลักษณะเนี้ยที่เป็น emerging market hard currency debt เนี่ยเมื่อเราใส่เข้าไปในพอร์ตโฟลิโอที่มี asset class อื่นๆแล้วเนี่ย
ทำให้เกิดโอกาสเพิ่มเติมขึ้นในการกระจายความเสี่ยงเพราะว่าสหสัมพันธ์ของกองทุนในลักษณะนี้เนี่ยที่มีต่อ asset class อื่นๆนั้นค่อนข้างต่ำ Moving on to next slide, this is a very interesting slide where we look at the historic performance of different asset classes and compare risk-adjusted returns of different asset classes. So on the horizontal axis, you have the volatility, and you have return on the vertical axis. So you, as an investor, you want to be in this part of the chart. You want to have as high return for as low volatility as possible. And here we are talking about emerging external sovereign debt, or in other words, emerging hard currency debt. And you can see that, for instance, when compared to developed market equity, you can see that you're getting roughly the same yield for only 1/4 of the volatility. And also, if you compare it to some other indices like global credit or global aggregate, you can see that you're getting, for the same level of volatility, you're getting almost twice the return. ครับสไลด์นี้เนี่ยจะแสดงถึง risk return profile ของ asset class ต่างๆนะครับเวลาที่เราลงทุนเนี่ยสิ่งที่เราอยากได้คือแกนตั้งก็คือตัว return หรืออัตราผลตอบแทนยิ่งสูงก็ยิ่งดีแต่สิ่งที่เราไม่อยากได้ด้วยเนี่ยก็คือตัวความเสี่ยงซึ่งมากับมันซึ่งอยู่ในแกนนอนถ้าไปทางขวาก็คือเสี่ยงมากเพราะฉะนั้นเราจะอยากได้มาทางซ้ายนั้นอะไรก็ตามที่มาซ้ายๆแล้วสูงๆเนี่ยดีนั้นตัว emerging market ในนี้มีอยู่3ตัวที่เราเห็นอยู่นี้นะครับคือ emerging market external sovereign emerging market corporate แล้วก็ emerging market local debt สิ่งที่กองนี้เน้นลงทุนคือตัวบนสุดนะครับก็คือ emerging market external debt นั่นก็คือ hard currency นั่นเองเวลาที่ emerging market ไป issue instrument ในประเทศที่พัฒนาแล้วก็ออกมาเป็น hard currency ซึ่งถ้าหากว่าเราดู risk return profile เนี่ยจะน่าสนใจมากเช่นถ้าหากว่าเรามองในแกนนอนซึ่งคือแกนของอัตราผลตอบแทนเนี่ยอัตราผลตอบแทนในสถิติตั้งแต่ปี 2003 ถึงปี 2016 นะครับก็อัตราผลตอบแทนใกล้เคียงกับพวกหุ้นอย่างเช่น S&P 500 ในขณะที่ระดับของความเสี่ยงนั้นก็จะต่ำกว่าประมาณครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำไปแต่ว่านี่คือสถิตินะครับซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นตัวการันตีในอนาคตแต่ว่าในภาพใหญ่ๆเนี่ยครับตัวอัตราผลตอบแทนกับความเสี่ยงของคลาสนี้โดยสถิตินี่จะชี้ไปในทางนั้นครับ Okay, so obviously emerging markets had a very good run recently, but we believe it's just the beginning and it is to continue. And we have 3 reasons for that. It's technicals, fundamentals, and valuations. So from the technical point of view, we continue to see very strong inflows into the asset class, but we also see that a lot of institutional investors are still underweight the asset class. So we believe they will continue to increase their allocation. In terms of fundamentals, we will see that after the period of adjustment, we now see an improvement in the fundamental outlook for most of the emerging market countries. We see external vulnerabilities declining, and at the same time, current account balances improving. And one important point is that by now we see that the flexible exchange rate regimes actually work. And we will see that there is now a big diversification between local currency markets and hard currency markets. And you'll see that all the external shocks which are coming towards emerging countries are primarily absorbed through the FX channel. And as a credit investor, as a hard currency investor, you are actually much more protected from this point of view. And lastly, we look at valuations, and we will see that valuations are still very attractive, in particular when you compare it to alternatives in other markets. ครับก็ถ้าเป็นท่านที่ติดตามตัว capital market มานะครับอาจจะได้เห็นว่าตัว emerging market debt เนี่ยได้เริ่มมีผลประกอบการที่ดีในช่วงที่ผ่านมาสั้นๆเนี่ยครับแต่ในมุมมองของทางคุณแม็กซิมเนี่ยก็คือมันเพียงกำลังเริ่มต้นและจะมีโอกาสของการที่ได้ผลตอบแทนที่ดีต่อไปอีกช่วงระยะเวลาหนึ่งในมุมมองของเทคนิคเนี่ยครับเราเห็น inflow ของเงินที่เข้ามาสู่เซกเตอร์นี้เนี่ยดีพอสมควรที่สำคัญมากก็คือว่า
เวลาเรามองไปที่ institutional investor นักลงทุนสถาบันเนี่ยพบว่านักลงทุนสถาบันยัง underweight ในเซกเตอร์นี้อยู่ประการที่2ในแง่ของตัวปัจจัยพื้นฐานเนี่ยพัฒนาการก็คืออัตราการเติบโตของ emerging market เนี่ยดีขึ้นและเริ่มแตกต่างไปจากของ developed market ในช่วงเวลาหนึ่งgrowth ของ emerging market ลดลงเทียบกับตัว developed market แต่ตอนนี้มันเริ่มต่างออกมาโดยที่ emerging market ก็มี growth ที่ดีขึ้นแล้วตัวปัจจัยภายนอกที่น่ากังวลนั้นก็ลดน้อยลงตัวและประการสำคัญสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงก็คือตัว flexible exchange rate หมายความว่าตัวอัตราแลกเปลี่ยนที่ยืดหยุ่นขึ้นและพบว่าเวลาที่มีปัจจัยที่ส่งผลกระทบในทางลบเข้ามาสู่ประเทศแต่พอประเทศยอมที่จะให้อัตราแลกเปลี่ยนยืดหยุ่นก็จะเกิดการปรับตัวและทำให้ส่งผลน้อยลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักลงทุนที่ลงทุนใน hard currency เนี่ยจะได้รับผลกระทบน้อยซึ่งเดี๋ยวจะมีการอธิบายถัดไปและประการสุดท้ายก็คือ valuation ก็คือระดับราคานี้ยังถือว่าอยู่ในระดับราคาที่น่าสนใจลงทุน So this slide just illustrates the inflows into the asset class. And you can see that both last year and so far this year, there were very strong inflows into the emerging market debt. So almost 50 billion last year and almost 30 billion this year already. And in blue, this is the hard currency inflows, and in red is local currency. So you can see that most of the investors are still preferring to access the emerging markets through the hard currency. And we believe that makes sense, and we agree with this view. ถ้าเราดูflow ของเงินที่เข้าไปสู่การลงทุนใน emerging market debt นี่นะครับเราจะเห็นการพลิกฟื้นอย่างเด่นชัดในปี 2016 แล้วก็ปีนี้ต้นปีนะครับที่อยู่2ช่องทางขวามือสุดนะครับจะเห็นได้ว่าเฉพาะปีนี้ครับซึ่งก็เพิ่งผ่านมาไม่กี่เดือนนะครับจนถึงตรงประมาณกลางเดือน4ในข้อมูลของเราเนี่ยก็เข้ามาแล้วเกือบ30 billion dollars นะครับแล้วก็เงินที่เข้ามานั้นเนี่ยเข้ามาในสีฟ้าก็คือ hard currency เนี่ยมากกว่าสีแดงโดยซ้ำไปแล้วก็เชื่อว่าทิศทางของ flow ของเงินนี้เนี่ยจะยังคงอยู่ต่อไปครับ Okay, so but despite these inflows, we still believe that a lot of investors, in particular institutional investors, are still underweight the asset class. So, for instance, if we just look at the universe of emerging markets compared to the just overall universe for bonds, emerging markets represent around 12% of this universe. So if one were to build a properly balanced portfolio, then they should have a 12% allocation to emerging markets. Whereas according to estimate, the current allocation is closer to 8%. Or even 7% in case of institutional investors. So we still believe there is over time the allocation to emerging markets will increase towards more neutral allocation, and that will continue driving the inflows into the asset class. ครับอันนี้ก็เป็นหลักฐานที่ชี้ให้เห็นว่าทำไมถึงมองว่าตัว inflow น่าจะมีมากขึ้นก็เพราะว่าการลงทุนของนักลงทุนสถาบันที่อยู่ในemerging market asset class เนี่ยยังน้อยอยู่ถ้าเราดูถึงตัว emerging market debt asset เทียบกับตัว total asset class เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 12% เพราะฉะนั้น neutral investment ของนักลงทุนสถาบันก็คือ 12% ขณะนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงนักลงทุนที่ผ่านพวกกองทุนรวมต่างๆโดยทั่วไปเนี่ยอยู่ประมาณ 8% แล้วถ้าดูเฉพาะตัว institutional money เนี่ยครับจะอยู่แถวๆประมาณ 7%เพราะฉะนั้นทางคุณแม็กซิมก็เชื่อว่าตัวแกปตรงนี้จะมีโอกาสที่จะค่อยๆเล็กลงและจะมีโฟลว์ของเงินเข้ามาเพิ่มเติมขึ้นจากกลุ่มนักลงทุนสถาบันที่ underweight ในขณะนี้ So on the next slide, we are moving to fundamentals, and we see that the fundamentals are improving in emerging markets. So for instance, if you look at the consensus forecasts for the growth, the red line is the growth of emerging economies. And you can see that after several years of slowing down, we are expected to see pick up in growth this year. And this is in comparison to mature economies, which are just expected to grow roughly at the same rate. So the differential between the two is about to increase.
And similarly, when we look at more high-frequency data, such as PMI numbers from emerging markets, we can see very nice uptick from the end of, from the middle of last year, either whether we look at services or whether we look at manufacturing. ถ้าเราพูดถึงอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจโดยเปรียบเทียบของ emerging market economy กับตัว mature economy เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าตัว emerging market เนี่ยมีอัตราการเติบโตที่ลดลงมาตลอดอย่างต่อเนื่องแต่ว่าได้มา pick up ในช่วงประมาณปีเศษให้หลังนี้แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าจะ pick up สูงขึ้นต่อไปซึ่งเปรียบเทียบกับอัตราการเติบโตของmature economy ซึ่งมีมุมมองว่าน่าจะเสถียรอยู่แถวระดับปัจจุบันเพราะฉะนั้นแกปตรงนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะใหญ่ขึ้นสำหรับ emerging market ส่วนฝั่งขวามือแทนที่จะดู GDP ไปดูที่ PMI ซึ่งเป็นตัวเลขที่บ่งชี้ถึงสุขภาพของเศรษฐกิจแต่ว่ามีการรายงานที่ถี่กว่าตัว GDP ตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่ว่าเราจะดูโมเมนตัมของภาคการผลิตหรือภาคการบริการทั้งสองเส้นนี้เนี่ยกำลังปรับตัวสูงขึ้นอย่างดีพอสมควรครับ Similarly, we see an improvement in some major fundamental ratios. For instance, if we look at the current account balances as percentage of GDP, we see a significant improvement from 2013. I find this chart particularly interesting because it basically illustrates you how the emerging markets are, how the self-correcting mechanism of floating exchange rate is working in practice. So 2013 through 2015 were actually difficult years for emerging markets. 2013 was a year of taper tantrum, so that was the year when investors started to get concerned about the tightening of US policy, US monetary policy. Then 2014 was the year where commodities collapsed, in particular oil, which is still important for some emerging countries. And then 2015 was also a year with a lot of uncertainties, geopolitical uncertainties in Russia, as well as some political turmoil in Brazil, like some of the biggest countries in emerging markets. So despite this fact, during this period, we actually saw improvement in the fundamentals of the country. And this is primarily due to floating effects regime. So what used to happen previously when currencies were pegged or they were managed, when there was an external shock, then government was first trying to stabilize the currency by deploying their FX reserves. Most of the time they were not successful in it, and as a result they depleted the reserve and the credit quality of the underlying issuer would deteriorate. Whereas these days, governments are much more comfortable with this mechanism. And whether we talk about the Brazil or Russia or Mexico, actually all the shock is coming through the currency. And from the credit point of view, you are not as concerned about it because currencies are not deploying their foreign currency reserves anymore. So, for instance, after all this volatility which Brazil went through and Russia went through, Russia still has around 400 billion of FX reserves, and Brazil has around 350 billion of FX reserve. So that's why we believe that this shock adjustment mechanism will continue to work going forward as well. Very long. That's okay. ในกราฟนี้นะครับจะพูดถึงตัวอัตราการเติบโตของ GDP ซึ่งจะเห็นได้ว่าช่วงก่อนหน้าหลังจาก crisis ในปี 2008 เนี่ยตัว GDP เนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องหลายปีแต่ว่าจากปี 2013 14 15 มา 16 เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า GDP ปรับตัวสูงขึ้นทั้งที่ปี 2013 2014 และ 2015 เนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งความยากลำบากมากถ้าใครจำได้ 2013 เนี่ยเป็นเรื่องของ taper tantrum การกังวลว่าสหรัฐอเมริกากำลังจะลดการเอื้อตลาดบอนด์ตลาดอัตราดอกเบี้ยมีการเข้าไป buying น้อยลงที่เขาเรียกว่า taper งั้นอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรนั้นเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจากเปอร์เซ็นต์กว่าไปเป็น 2% กว่าในเวลาสั้นๆในปีถัดมา 2014 commodities ต่างๆโดยเฉพาะยิ่งราคาน้ำมันเนี่ยลดลงอย่างหวบภาพปี 2015 มีปัญหาใหญ่ๆใน
รัสเซียในบราซิลแต่ปรากฏว่า GDP ยังเติบโตขึ้นได้ดีอย่างต่อเนื่องเหตุผลหลักก็คือการเปลี่ยนแปลงนโยบายในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนที่ยอมให้มันยืดหยุ่นมากขึ้นในอดีตที่ผ่านมาเวลามีปัญหาใหญ่ๆของประเทศแล้วประเทศพยายามที่จะรักษาเสถียรภาพของค่าเงินไว้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรัฐบาลฝ่ายรัฐบาลกลางหรือธนาคารกลางเนี่ยก็มักจะต้องเข้าไป defend currency ซึ่งการเข้าไปทำอย่างนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้ FX reserve ออกไปแล้วพอใช้ FX reserve ออกไปเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือ credit quality ของประเทศก็จะลดลงและทำให้เป็นปัญหากับการลงทุนในประเทศเหล่านี้แต่พอเขาปรับนโยบายเป็นยอมให้ยืดหยุ่นยอมให้อัตราแลกเปลี่ยนของตัวเองอ่อนตัวลงมาจึงเกิดการปรับตัวของเศรษฐกิจแล้วเขาสามารถเติบโตได้แล้วถ้าหากว่ามองในภาพขวามือก็จะเห็นเพิ่มเติมอีกว่าตัว short term external financing need ที่จะไประดมทุนจากต่างประเทศในระยะสั้นๆนั้นก็ลดลงด้วยนะครับนี่ก็คือภาพที่ผ่านมาแล้วก็มีความสำคัญเชิงโครงสร้างที่ทำให้ประเทศ emerging market เหล่านี้เนี่ยจะมีความยืดหยุ่นและสามารถยืนหยัดได้ดีขึ้นต่อไปในอนาคตYes. Another important feature which we look at is the indebtedness of the country. Obviously, the more indebted the country, the more risky it is as an investment. And you can see that when you look at debt to GDP ratio, then emerging countries are much less levered than developed countries. And that's a very important point, in particular, given that, as we said, emerging markets went through 3 years of very tough adjustment, and despite that, they are still much less levered than their developed market counterparts. ครับส่วนหน้านี้เนี่ยก็จะพูดถึงว่าเวลาเราดูว่าประเทศหนึ่งๆเนี่ยจะมีความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้มากน้อยเพียงใดอัตราส่วนหนึ่งที่เราดูก็คือตัว debt to GDP ซึ่งในภาพนี้ก็จะเห็นได้ว่าทาง developed countries 3 ประเทศซ้ายมือเนี่ยมีอัตราหนี้ต่อ GDP เนี่ยค่อนข้างสูงถ้าเปรียบกับทางปีกขวามือซึ่งเป็นของ emerging market ซึ่งอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า And I think it's important to underline once again this difference between local currency and hard currency within emerging markets. On this chart, you see the local currency in blue and the performance of hard currency in red. And you can see that up until probably 2013, 2014, they were generally moving in line. So it didn't really matter what you buy, what you invested in, local currency or hard currency. But since then, we can see a really big diversion. So this is when the period of adjustment came. So starting with the taper tantrum and then followed by the commodity collapse, etc. And you can see how much the local currency underperformed during those years. Whereas if you were invested in hard currency, then you barely noticed it. There was some volatility, but not that much, and it recovered very quickly. And the floating FX regime is exactly the reason for that. Any external pressure which coming towards emerging economies will be adjusted through this kind of self-correcting pressure valve. ทีนี้อันเนี้ยจะเป็นหน้าที่สำคัญที่จะอธิบายให้เราเห็นว่าการลงทุนแบบ hard currency กับ local currency ต่างกันยังไงเส้นสีแดงคือผลตอบแทนจากการลงทุนแบบ hard currency และเส้นสีฟ้าเนี่ยเป็นแบบ local currency ถ้าหากว่าเราดูจากปี 2003 ถึงปี 2013 โดยประมาณเนี่ยจะเห็นได้ว่าผลตอบแทนนั้นค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่หลังจาก 2013 เป็นต้นมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวผลตอบแทนใน local currency กับ hard currency นั้นต่างกันอย่างมากและเหตุผลหลักก็มาจากเรื่องของ floating regime ที่ยอมให้อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยยืดหยุ่นจึงทำให้นักลงทุนที่ลงทุนใน local currency ก็จะต้องสูญเสียเนื่องมาจากการลดค่าของค่าเงินใน local แต่ว่านักลงทุนที่ลงทุนใน hard currency ก็จะปรับตัวมันเองก็จะปรับตัวได้และก็ได้ประโยชน์ดังนั้นก็จะเกิด divergence ขึ้นในระหว่างการลงทุนแบบ local currency กับ hard currency จากผลประโยชน์ของ floating regime ในเรื่องของการปล่อยค่าเงินให้มี
อิสระเสรีตามกลไกทางเศรษฐกิจ So now coming to the question of valuations. So what we are doing here is we're comparing the difference between the spread in emerging markets and the spread investors receive in developed markets. And you can see that in emerging markets, you're getting more spread for similar or better rated average credit quality. And this line is the average of what it has been over the last 10 years. And you can see compared to average, emerging markets at the moment are cheaper than the alternative in developed markets. สไลด์นี้เนี่ยแสดงเปรียบเทียบถึงตัว spread ของการลงทุนใน emerging market กับการลงทุนใน US instrument นะครับซึ่งในภาพที่เราเห็นตรงนี้ครับเส้นสีแดงเนี่ยครับคือค่าเฉลี่ยของตัว spread ระหว่างตัว emerging market กับ US instrument นะครับเส้นที่อยู่เหนือตรงนี้แสดงว่าในขณะนี้เนี่ยตัว spread ของ emerging market ดีกว่าใน US ถ้าเทียบกับตัวสถิติในอดีตที่ผ่านมา So now we're moving to the part of how we approach these markets in Amundi. How do we manage it? I'm going to spend 2 minutes on describing our in-house credit model. So what we do is we look at 20 different variables across 8 categories, looking at the key variables in terms of macro growth, politics, etc. And we assign certain weight to it. And this model incorporates both current macroeconomic environment as a forward-looking expectations, and it also uses some quantitative inputs, such as, for example, GDP growth, but it also incorporates some qualitative measures like the assessment of political risk or governability of the countries. ครับหน้านี้เนี่ยตอนนี้เราเข้าสู่เซกชันที่3ก็คือเซกชันที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการในการตัดสินใจลงทุนทางอมุนดิเนี่ยเขาก็จะมีการวิเคราะห์ข้อมูล20ตัวใน8กลุ่มของข้อมูลนะครับยกตัวอย่างเช่นเขาจะไปดูเรื่อง GDP growth ดูเรื่องของตัว monetary policy หรือรวมกระทั่งพูดถึงตัวที่เป็น qualitative อย่างเช่นความมั่นคงทางการเมืองหรืออุปสรรคทางการเมืองด้วยเป็นต้นแล้วก็มีการให้คะแนนใน20 factors ใน8กลุ่มนี้ Once we arrive at the final credit score of each individual countries, we then plot this score against the spread. So basically comparing the fundamental view on the country versus the valuation of the country. And as an investor, you want to be above this slide. So you want to be somewhere in here where you get as high spread as possible for as high credit quality as possible. And generally, this is the first step of our investment process, which helps us to identify what are the attractive countries we want to invest in. But it's only a first step, because then we take into account other considerations, such as technicals, for example, where and how it's going to affect our decision. So as an example, for instance, at the moment, Brazil is scoring very well from this perspective, and it has been scoring for a while. But we didn't rush into investing in Brazil initially when it was in the middle of the political turmoil, because despite the fact that it was starting to look attractive, we knew that potentially the downgrade is coming. And the downgrade into high yield, which happened in 2015, would bring forced sellers from the crossover accounts. So we waited for these technicals to clean up, and only then we started to build up position. So again, this is a quantitative model which helps us to, as a first step in our investment process, but then we use a judgment on top of it. จากสไลด์เมื่อสักครู่นี้ที่มีการให้สกอร์ในแฟกเตอร์ต่างๆ20แฟกเตอร์ก็จะเป็นมาพลอตในรูปกราฟอันนี้นะครับซึ่งก็คือแกนนอนนั่นเองเป็น Amundi Overall Credit Score แต่ละประเทศก็จะมาถูกพลอตไว้คู่กับราคาของมันซึ่งราคาของมันก็คือ CDS Spread แน่นอนเวลาถ้าของที่มี Credit Score ดีๆตัว Spread ก็จะน้อยหน่อย Credit Score น้อยก็ Spread ก็เยอะหน่อย
เพราะฉะนั้นตัวเส้นของระดับราคาที่สมกับระดับความเสี่ยงก็คือเส้นที่เขาลากยาวๆนั่นและนั่นหมายความว่าอะไรก็ตามที่พลอตอยู่เหนือเส้นนี้เป็นสิ่งซึ่งน่าสนใจอะไรที่พลอตอยู่ใต้เส้นนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งซึ่งดูว่าจะแพงหน่อยหนึ่งตัวอย่างที่เขายกก็คือบราซิลนะครับว่าบราซิลเนี่ยถ้าดูจากสกอร์บนตารางนี้ก็คือน่าสนใจแต่เขายกตัวอย่างให้เห็นว่าในปี 2015 ตอนที่บราซิลมีปัญหานั้นเนี่ยแล้วก็ไอตัวสเปรดมันก็กว้างขึ้นแล้วก็ดูน่าสนใจแต่เขาก็ไม่ได้รีบที่จะเข้าไปซื้อในทันทีเพราะเขาก็คาดการณ์ว่าเดี๋ยวในที่สุดแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกดาวน์เกรดและในที่สุดมันก็ถูกดาวน์เกรดจริงๆแล้วไอ้เทคนิคอลดาวน์เกรดเนี่ยเกิดขึ้นแล้วมีผลกระทบทางด้านราคาแล้วเขาค่อยเข้าไปลงทุนSo moving on to the last part about the team and performance. So what resources do we have dedicated to this strategy? We have been managing emerging markets in Amundi since late 90s, and since then we developed a very disciplined and well-tested approach into investing, which worked through several credit cycles already, and by now we developed a very strong track record in local currency, hard currency sovereign, hard currency corporate, as well as balanced strategies. Most of our funds would be rated 4 and 5 stars by Morningstar. In particular, this fund, which we are talking about today, has 5-star from Morningstar. So เขามีอมุนดิเนี่ยมีความสนใจแล้วก็ได้มีประสบการณ์ใน emerging market ยาวนานและตั้งแต่ประมาณปี 1999 ทั้งในเรื่องของ emerging market debt แล้วก็ FX ของ emerging market แล้วหลังจากที่ลงทุนมาอย่างยาวนานเนี่ยกองทุนต่างๆของเขาก็มักจะได้5 ดาวแล้วก็4 ดาวจาก Morningstar และกองทุนนี้ก็ได้5 ดาวจาก Morningstar ด้วย So on the next slide, just a couple of words on the emerging market debt team within the Amundi. So Amundi is a very big global asset manager with more than $1.2 trillion of AUM, including more than $66 billion in emerging market debt. So our clients get the benefit of expertise in different sectors and access to a lot of resources. So for instance, our team actually benefits a lot from different expertise we have in global corporate credit, global fixed income, global macro, as well as dedicated team by credit analysts. We have 24 credit analysts, 16 quantitative research analysts, 19 strong team in strategy and economic research, as well as 10 people in equity PMs and analysts. ครับก็อมุนดีก็เป็นบริษัทจัดการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะครับแล้วเขาก็มีการบริหาร AUM อยู่ 1.2 trillion ก็คือ 1.2 ล้าน US ดอลลาร์นะครับซึ่งใหญ่มากแล้วใน 1.2 ล้านเนี่ยครับ66,700 ล้านเนี่ยอยู่ใน emerging market debt เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีประสบการณ์ตรงแล้วก็มีกำลังในการบริหารจัดการตรงนี้โดยตรงโดยที่เขาก็จะมี credit analyst ซึ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากถึง24 คนนะครับแล้วก็มี quant research อีกแล้วก็มี equity market portfolio managers มี strategy แล้วก็ economic research team อยู่เพราะฉะนั้นการที่มีทีมทั้งหลายที่ดูglobal corporate ดู emerging market debt ดู global currency ดู global macro แล้วก็ global sovereign ได้เนี่ยก็ทำให้มีประโยชน์ในการได้ synergy จาก experts เหล่านี้ And one more point on this slide, so why is it particularly important? For instance, it helps us a lot in terms of navigating some mark-to-market volatility in emerging markets, because very often emerging markets are trading not on the back of what's happening in emerging markets, but somewhere else. For instance, we are not specialists on the Brexit and European politics, we are specialists in emerging market debt, but these things do affect our markets even only in the short term. So for instance, at some point our colleagues from Global Fixed Income team, they highlighted that potentially the risk of Brexit is underpriced. So in order to protect our emerging debt portfolios, we bought some protection on the crossover index, and then it's hedged, even though we didn't expect Brexit to happen. It was a tail risk, but then when it happened, our portfolio was protected. ตัวอย่างของการได้ประโยชน์จาก
ทีมที่มี expert หลากหลายก็คือว่าทีมที่ดู emerging market debt เนี่ยไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ Brexit แต่ว่าเขามีทีมที่ดู global macro ที่ดูเรื่อง Brexit แล้วก็ได้ให้ information ความคิดว่าเขาวิเคราะห์แล้วว่าตลาดเนี่ยประเมินความเสี่ยงของ Brexit น้อยเกินไปเพราะฉะนั้นทางทีมก็เลยมีการป้องกันความเสี่ยงในเรื่องนี้โดยใช้ตัว crossover index protection เข้ามาและทำให้ช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นเขาก็ได้รับ good protection จากกรณี Brexit นี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของการมีทีมที่ใหญ่ Now talking about specifically the inner team in emerging market debt, so we have 21 investment professionals, 100% of the time dedicated to emerging market. So starting with the portfolio managers, we have 7 portfolio managers, 4 of them are based in London, 3 of them are based in Asia, in Singapore. ครับก็ในทีมของเขานะครับเขามี investment professional 21 คนซึ่งให้เวลา 100% ใน emerging market แล้วใน 21 คนนี้เนี่ย 7 คนเป็น portfolio managers 3 of them in Europe and 4 in Asia 4 คนอยู่ในยุโรปแล้วก็ 3 คนอยู่ในเอเชีย In addition to portfolio managers, we have dedicated credit analysts. Again, we have 6 dedicated credit analysts who are based, 2 of them are based in Europe and 4 are based in Asia. And in addition to that, we have another 19 analysts who are sector specialists, specializing on particular global sectors. In addition to that, we have sovereign analysts. Again, they're split between Europe and Asia. And last but not least is our dedicated dealing desk. Why is it important? For 2 reasons. First of all, this ensures that we are in line with all the ever-changing compliance rules in terms of best execution, but it also ensures that we really get best prices on the market, because emerging markets is not the most liquid asset class, and it requires skill and dedication to execute at the best prices. นอกเหนือจากการมี portfolio managers แล้วสิ่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องของ credit analyst ซึ่งเขาก็มี6 credit analyst ที่ดู emerging market 2 ในยุโรปแล้วก็ 4 ในเอเชียนอกเหนือจากนั้นยังมี global sector analyst อีก 19 คนด้วยแล้วก็มีตัว sovereign analyst อีก 3 คนแล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมี dealing team ที่ใหญ่มากที่ในช่องขวามือนี้นะครับทำไม dealing จึงสำคัญมากก็เพราะว่าตัวเรื่องของการ compliance ในเรื่องของการ execute ให้ถูกต้องรวมทั้งสิ่งที่สำคัญคือ emerging market debt เนี่ยไม่ใช่ instrument ที่มีความคล่องตัวสูงที่สุดเพราะฉะนั้น skill ทักษะในการที่จะ deal เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากต่อการบริหารจัดการและ performance ของกองทุนSo in order to ensure that the process works, we ensure a very smooth and seamless communication between different members of the team in different locations. And in order to do that, we introduce a disciplined communication process with several specific committees and monthly meetings set up. ก็การที่มีคนเยอะๆไม่เพียงพอในการที่จะทำให้สำเร็จต้องมีกระบวนการในการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพด้วยและนี่ก็เป็นชาร์ตที่พูดถึงเรื่องของการสื่อสารกันในรายสัปดาห์ในราย2 สัปดาห์ในรายเดือนรวมทั้งรายวันด้วยเพื่อให้แน่ใจว่าinformation มัน go through มีการวิเคราะห์แล้วก็แบ่งปันข้อมูลกัน And now moving on to the performance of the fund, historical performance and the track record. You can see that we delivered very strong performance over the years. So since inception, we delivered more than 9% annualized return, and over the last 5 years, it has been almost 7% annualized. As a result, we have 5 stars from Morningstars, and the AUM of the fund at the moment is above 1 billion euros. นี่ก็เป็นเพจของผลประกอบการในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งก็เป็นผลประกอบการที่ดีพอสมควรในหลายๆปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปีของข้อมูลนะครับก็ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 9% เศษจากปี 2009 แล้วก็ถ้าหากว่าดูผลตอบแทนเฉลี่ยในรอบ 5 ปีก็อยู่ประมาณสัก 6.8%ครับ
And you can see from the performance also that despite quite challenging environment for emerging markets in particular in years 2013, 2015, the fund mostly performed well in this environment. We only had 1 year when we were below zero, and even then we actually outperformed the benchmark. So we delivered better return than the benchmark. And this one of the key reasons for that, despite in addition to what I already mentioned, is our liquidity filter. So what we did in 2009, when we finalized our investment process, is we introduced certain liquidity limits. So we excluded any structured products from our investment universe, such as credit-linked note or total return swaps. We don't do private placements, and we also introduce certain additional liquidity premium on the, additional liquidity filters on the bonds we invest in, which allow us to be really active. And when we see that the situation deteriorating, it allows us to adjust our position very quickly. ถ้าหากว่าดูตัวผลตอบแทนปีต่อปีที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าตัว Fund Performance เนี่ยก็ค่อนข้างดีถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบกับ Benchmark แล้วสิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากที่ทางทีมนี้ได้ implement เข้าไปตั้งแต่ปี หลังจากปี 2009 เป็นต้นมาเนี่ยก็คือการใส่เรื่อง liquidity filter นะครับเพราะว่าเวลาที่สภาพเศรษฐกิจไม่ดีมากๆเนี่ยครับถ้าหากว่าเป็นเครื่องมือซึ่งมีอุปสรรคทางด้านสภาพคล่องก็จะออกได้ยากเพราะฉะนั้นเขาก็จะจำกัดตัวเองอย่างเช่นพวก private placement อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะไม่เข้าไปลงทุนก็ทำให้ตัว investment process เนี่ยดีขึ้นแล้วก็น่าจะผ่านช่วงเวลาที่ยากๆต่างๆได้ดีขึ้นด้วย So, as a result, we have a very strong peer group comparison versus our competition. So this is an independent peer group comparison by Mercer, one of the leading independent advisors. And you can see that whether you look at the 5 years in particular or either time horizon, that we actually compare very, very, very well versus our competition. ครับอันนี้ก็เป็นการแสดงถึงผลตอบแทนของกองทุนนี้เมื่อเทียบกับคู่แข่งอื่นๆนะครับที่เรียกว่า peers เนี่ยนะครับแล้วนี่ก็คือผลตอบแทนของกองอามุนดินะครับซึ่งถ้าหากว่าเทียบกับ peer ซึ่งมีการแสดงตั้งแต่ตัวเปอร์เซ็นต์ไทยที่5ไปจนถึงเปอร์เซ็นต์ไทยที่95เนี่ยก็สะท้อนภาพของผลตอบแทนที่โดดเด่นเมื่อเทียบกับคู่แข่งอื่นๆในท้องตลาดSo last slide, why Amundi for emerging market bonds? So first of all, we are a global asset manager with more than $1 trillion of AUM. So as a client, you would have an access to really strong capabilities and resources. We have a dedicated emerging market expertise, emerging market team with more than 20 investment professionals fully dedicated to this asset class. And as a result, we delivered very strong and successful track record over the years, and we believe we'll be able to continue delivering going forward. ครับก็คำถามสุดท้ายก็คือทำไมถึงจะควรจะเลือกอมุนดีในฐานะของ Fund Managers ใน Emerging Market Bond Market ประการที่1ก็คือเขาเป็น Global Asset Manager ที่ใหญ่มากด้วยการบริหารเงินกองทุนมากกว่า1 trillionดอลลาร์นะครับแล้วก็ประการที่2ก็คือเขามีความชำนาญโดยตรงด้วยทีมงานมืออาชีพมากกว่า20คนเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์และตัดสินใจลงทุนใน emerging market แล้วก็มี tax record ที่ดีมากนะครับในถ้าหากว่าเรามองย้อนหลังไป3ปี5ปีที่ผ่านมาครับโอเคนั่นก็เป็นหน้าสุดท้ายของ presentation ของ Maxim นะครับซึ่งตอนนี้เราเดี๋ยวให้น้องแอนช่วยว่าต่อได้ค่ะก็ในช่วงนี้นะคะถ้าหากท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมนะคะสามารถที่จะเขียนใส่กระดาษแล้วก็ส่งผ่านเจ้าหน้าที่ของเราด้านข้างได้นะคะ Yes, it was a very long presentation and everything was very clear. Thank you for translating.
I think they are waiting ก็พรีเซนต์ยาวนิดนึงนะครับหวังว่าจะสามารถสื่อสารประเด็นหลักๆให้ท่านเข้าใจได้แต่ว่าตอนนี้ถ้าหากว่ามีคำถามนะครับท่านสามารถเขียนแล้วก็ยกมือเดี๋ยวเราจะมีทีมเจ้าหน้าที่เข้าไปรับคำถามมานะครับ For the first question, so what is the expected return of emerging bond fund in 2017 and 2018? Okay, so คำถามแรกนะคะคือว่าอัตราผลตอบแทนค่ะที่คาดหวังนะสำหรับกองทุนนี้นะคะในปีนี้และปีหน้าค่ะ2560แล้ว2561อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ค่ะ Sure. Thank you very much for the question. That's obviously the most important question for the investors. I would say that given the current environment and the current prevailing yields in the emerging markets, we would expect high single-digit returns, so somewhere between 5 and 10%, both for this year and for the next year. But obviously, there are a lot of variables which could affect this asset class, including exactly the pace of interest rates hikes, etc., etc. ครับก็ในมุมมองของเขานะครับเขาคาดหวังซึ่งไม่ได้การันตีนะครับว่าอัตราผลตอบแทนที่น่าจะเป็นไปได้สำหรับปี 2017 ปีนี้และ 2018 ปีหน้าเนี่ยน่าจะอยู่ใน high single digit ซึ่งหมายถึงว่าน่าจะอยู่ในระหว่าง 5 ถึง 10% ต่อปีอย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีปัจจัยเสี่ยงอยู่ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการขึ้นของอัตราดอกเบี้ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ Okay, so the next question is very interesting question. So how confident are you in Brazil credit rating and how to mitigate the risk ค่ะคำถามนี้นะคะถามว่าถ้าพูดถึงในแง่ของ credit rating ของประเทศบราซิลอะค่ะทางFund Manager เองเนี่ยมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนแล้วก็สามารถที่จะลดความเสี่ยงในกรณีถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันตรงนี้ได้อย่างไรค่ะSure. Thank you very much. That's indeed an interesting question. Brazil has been volatile over the last several days due to renewed political uncertainty. In our credit model, which we showed earlier on, we actually give the worst credit score for the worst score for politics to Brazil. We reflect this uncertainty. But despite being completely aware of these risks, looking at other indications, including the strength of institutions and foreign currency reserves, which are still standing at 350 billion at the moment, we believe that the current spreads already price in a lot of negative news into the market, and we believe it's an interesting investment opportunity at the moment. Hence, we have an overweight. In terms of the political situation, it remains quite fluid, but we believe there is a reasonably high chance that current president will be able to continue his term until next elections in 2018. And even if he would have to be substituted by someone, that probably the candidates who can step in would not be much worse for the credit investors than the current president. So you focus on the strong institution and the high reserve, and the institution means you invest the corporate that you invested in. Institutions primarily the fact that the country is not only run by a president, but there is also a quite credible central bank, and there are courts, etc. Okay, good point. Okay, ครับกับปัญหาเรื่องบราซิลนะครับซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับการเมืองที่ปะทุขึ้นมาใหม่ใน 2-3 สัปดาห์นี้เนี่ยในมุมมองของการให้สกอร์ถ้าเป็นสกอร์ในฝั่งของ politics หรือการเมืองเนี่ยเขาให้สกอร์ที่ต่ำที่สุดเข้าไปเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขามีความเชื่อประการที่1เขาคิดว่าปัญหายุ่งยากนี้จะยังคงมีอยู่แต่คาดเดาว่าตัวประธานาธิบดีเองเนี่ยอาจจะอยู่ได้ไปจนถึง next election คือการเลือกตั้งคนหน้านะครับแล้วก็ประการถัดไปก็คือมีมุมมองว่าตัวประเทศบราซิลนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับประธานาธิบดีเพียงคนเดียว
คือตัวพวกธนาคารกลางอะไรต่างๆเนี่ยก็มีความเข้มแข็งในระดับหนึ่งซึ่งน่าจะสามารถประคับประคองตัวประเทศให้ก้าวผ่านไปได้และประการที่3ก็คือตัว foreign reserve ของบราซิลเองเนี่ยก็มีขนาดที่ใหญ่มากคือขณะนี้350 billion US dollars And the next question asking about your fund feature. So, what are the top 5 countries in your portfolio? ค่ะถามถึงพอร์ตการลงทุนนะคะว่าประเทศอันดับสูงสุดนะคะ5ประเทศนะคะในพอร์ตการลงทุนมีประเทศอะไรบ้างค่ะ Okay, sure, thanks. So, in terms of our exposure, where we see most, where we see which countries do we see as the most attractive at the moment? We have most of our overweights at the moment in Latin America. So we are constructive on the outlook for Argentina, for instance, followed by Brazil and Mexico. In the EMEA time zone, the country where we have the most exposure is Russia, and again, this is twofold. Reasoning for that. First is after the very sharp adjustment the country went through due to geopolitical situation and oil prices collapse, the country is now on the path to recovery, and we will see some growth there. But it's also technically due to the very significant underweight position from some international investors. We expect this Russian credit to be quite resilient in the coming months. And in this time zone, in Asia, the country where we had overweight for quite some time is Indonesia. Recently it was actually kind of our view was further enhanced by the fact that it has been recently upgraded to full investment grade by all 3 agencies. Could you say the last 2 sentences again on Indonesia? Sure. So we had Indonesia as an overweight for quite some time because we saw some political improvement there, and recently the rating agencies effectively kind of agreed with our views and they upgraded Indonesia to full investment grade. So it now has investment grade from all 3 rating agencies. Okay. ครับประเทศที่เขาชอบใจแล้วก็โอเวอร์เวทมากที่สุด5ประเทศนะครับ3ประเทศอยู่ในละตินอเมริกาก็คือตัวอาร์เจนตินาบราซิลแล้วก็เม็กซิโกนะครับแล้วก็ส่วนในMiddle East เนี่ยก็คือรัสเซียเขายกตัวอย่างเป็นพิเศษเรื่องรัสเซียว่าแม้ว่าจะผ่านเรื่องของ geopolitical risk ที่ผ่านมารวมทั้งเรื่องของราคาน้ำมันที่ตกนะครับแล้วก็แต่ว่าตัวประเทศเนี่ยก็ยืนหยัดมาได้แล้วถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปที่ตอนที่เขาพรีเซนต์ตอนแรกเนี่ยเขาก็รัสเซียก็มี400 billion foreign reserves อยู่นะครับแล้วก็ถ้ามองในมุมของการลงทุนของ institutional investors เนี่ยก็คือ underweight อยู่ค่อนข้างเยอะในรัสเซียนะครับแล้วก็ประเทศสุดท้ายที่เขาชอบก็คืออินโดนีเซียซึ่งเขาก็ชอบและลงทุนมาหลายปีแล้วก็ตัว credit rating agency ในที่สุดก็ได้อัปเกรดตัวอินโดนีเซียจาก non investment grade เป็น investment grade ทั้ง3สถาบันตามที่เขาได้คาดหวังมาตั้งแต่แรกAnd the next question, comparing between emerging markets bond and Asian bond. So why this one would be better? ค่ะถ้ามีการเปรียบเทียบระหว่างตราสารหนี้ตลาดเกิดใหม่นะคะแล้วก็ในตราสารหนี้ในตลาดเอเชียนะคะทำไมตราสารหนี้ในตลาดในตลาดเกิดใหม่เนี่ยถึง perform ได้ดีกว่าค่ะ Sure. Thank you very much. So Asia is an important part of the emerging market universe. And we also look at it from this perspective. At the moment, however, we find more interesting investment opportunities, as I said, in Latin America and in EMEA. And this is more to do with the valuation as opposed to fundamentals. There are very strong fundamentals in certain Asian countries, including Indonesia, as I mentioned, but the just valuation is not as attractive as in other places. So from this perspective, I think it's actually investors are potentially better off by investing in global emerging market fund as opposed to Asian one, as they have exposure to much wider array of opportunities. ครับตัวเขาเองเนี่ยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวโอกาสของการลงทุนที่อยู่ใน emerging market ก็จะกว้างกว่าแล้วเขาไม่ได้มองว่าตัวเอเชีย
น่าสนใจน้อยกว่าในแง่มุมของตัวปัจจัยพื้นฐานหลายๆประเทศในเอเชียมีปัจจัยพื้นฐานที่ดีแต่ในมุมมองของ valuation หรือระดับความคุ้มค่าของราคานั้นเนี่ยเขามองว่ามันมี value มากกว่าแถวลาตินอเมริการวมทั้งประเทศบางประเทศที่เขายกขึ้นแล้วก็หรืออย่างอินโดนีเซียที่เขายกเป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นก็เป็นมุมมองว่าใน university กว้างใหญ่กว่านี้ก็ทำให้เกิดความยืดหยุ่นในการฉวยโอกาสที่ดีในการลงทุนในพื้นที่ที่เหมาะสมมากกว่า And the next question, so how does shrinkage of Fed balance sheet affect the emerging debt investment ก็คือกรณีที่ Fed มีการลดขนาดของตัวงบดุลลงนะคะจะส่งผลกระทบต่อการลงทุนตราสารหนี้ตลาดเกิดใหม่อย่างไรค่ะ Sure, thank you. So this question is kind of related to the risk of increasing rates in the United States as well, either through the shrinkage of the balance sheet or through the hikes. There is a certain risk of tightening U.S. Policy, whichever way they prefer to do it. So. As we said, in reality, in particular for hard currency emerging market debt, there is not that much impact from this risk. So we are less concerned about it. And if you look historically at the periods of tightening U.S. policy, we see that the asset class, emerging market hard currency asset class, actually performs pretty well. เรื่องของการที่เฟดจะลดบาลานซ์ชีทลงนั้นก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นเองแล้วการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนั้นเนี่ยไม่ได้มี correlation ที่สูงมากกับตัว emerging market แล้วจากสถิติที่ได้แสดงไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นได้ว่าในช่วงเวลาที่เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอดีตนั้นสถิติก็คือ emerging market hard currency เนี่ย performได้ดีมาก And the next question, what is the average duration of emerging bond ค่ะถามถึง duration นะคะในพอร์ตการลงทุนค่ะว่าอยู่ที่ประมาณกี่ปีค่ะ Sure. So the average duration of the fund at the moment is around 6 years. So which compares quite favorably to other asset classes, and we believe it's not too long. In the view of potential risk of increasing U.S. rates. ครับตัว duration ของกองทุนนี้อยู่ประมาณ6ปีนะครับซึ่งก็ไม่ได้ยาวไปหรือสั้นเกินไปถ้าเทียบกับ asset class อื่นๆค่ะ so now we asking about the general in terms of investment view if our clients interested to invest in emerging market. So which asset class is the most proper at this moment between bonds and stock ค่ะคือในแง่ของการลงทุนในตลาดเกิดใหม่อะค่ะตราสารประเภทไหนระหว่างตราสารหนี้หรือว่าตราสารทุนค่ะที่เหมาะสมมากกว่ากับการลงทุนในตลาดเกิดใหม่นี้ค่ะThank you very much. I'm specializing in bonds, so please take my advice on equity with some caution. But specifically for emerging markets, I would like to highlight two things. First of all, we saw on the chart when you look at historical risk-adjusted return in emerging markets, you can see that in emerging bonds, you get the same return for quarter of volatility. So you get the same return for much lower volatility in bonds compared to emerging equity. But also an important factor to keep in mind is the outlook for growth in emerging markets. As we said, we do see certain increase in the growth in the emerging markets, but at the same time, we do not see a very sharp increase in growth. As for instance, one of the biggest economies in the world, if not the biggest, China, is still on the path of gradual slowdown. It is unlikely they will see like double-digit growth in emerging economies. So, in our view, the growth which we are expecting is much better suited for bond investors, in particular for credit investors, than for equity investors. Okay, sure, the last two. So, given the outlook for growth in emerging markets, which is
picking up, but is not going to be too strong. Like if the growth is very strong, then you're probably better off playing it through the equity market, whereas it's just enough strong to support the credit profile of the issuers. So that's why we believe in the current environment, it's better to play it through the bonds. Okay, very good. เขาออกตัวก่อนนะครับว่าเขาเป็น expert ใน bond market ไม่ใช่ equity market แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าหากว่าจะมองในเรื่องของการเปรียบเทียบเชิง asset class ถ้าเราจำได้ถึงตัวกราฟที่แสดงว่า risk return profile ของ asset class นี้เป็นยังไงอัตราผลตอบแทนในสถิติแสดงนั้นเนี่ยตัว emerging market bond ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยในช่วงเวลานั้นนะครับที่เท่ากับตัว equity แต่ว่าด้วยระดับความผันผวนที่ประมาณสัก1 ใน 4เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นในมุมมองของ risk return profile ก็ดูเหมือนกับว่าตัว emerging market debt ที่น่าสนใจประการที่2เขามองในเชิงของตัวปัจจัยพื้นฐานว่าขณะนี้เนี่ยการเติบโตของemerging market เนี่ยเติบโตสูงพอสมควรแต่ไม่ถึงกับสูงมากอย่างที่จะทำให้หุ้นน่าสนใจแบบสุดๆแต่เติบโตสูงเพียงพอที่จะทำให้พวก credit quality ของพวกตราสารหนี้เนี่ยเป็นไปได้อย่างดีและเป็น good support สำหรับตัวตราสารหนี้นี่ก็เป็นมุมมองของเขานะครับ And what are the main risk factors that prevent the fund to achieve the target performance อะไรที่จะเป็นปัจจัยเป็นความเสี่ยงนะคะที่จะทำให้กองทุนเนี่ยไม่สามารถทำ performance ตามที่มองไว้ได้ค่ะ I think we highlighted the key risks which our investors are concerned about. As I said, there is certain factors which mitigate those risks, but just to name them again, it's if we are wrong on our outlook on China, and if suddenly China is going for hard landing, i.e. that it will start to decelerate much faster than expected, that's going to be a problem, but it will not only be a problem for emerging market funds, it will be a problem for all of us. And then the second one is the Fed policy. If we are wrong on our global macro expectation and the Fed starts to hike much faster than expected, again, there could be a negative sentiment towards emerging markets. Lastly, again, if something changes in the current status quo and the President of the United States manages to implement a lot of the rhetorics which he delivered during his campaign or in the early days of his presidency, including like trade war with China or something crazy like that, then that would be another factor which could result in some drawdown in the asset class. ครับคำถามถึงความเสี่ยงที่จะทำให้กองทุนนี้ไม่สามารถ deliver ผลตอบแทนอย่างที่น่าจะคาดหวังได้นั้นเนี่ยก็อยู่ที่ปัจจัย3ประการที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนเปิดก็คือเรื่องของเมืองจีนว่าถ้าหากว่าซึ่งเขาคาดหวังว่าเมืองจีนก็จะค่อยๆปรับตัวไปได้แต่ถ้าหากว่ามีความเสี่ยงที่เมืองจีนจะเกิด hard landing อันนั้นก็จะส่งผลกระทบในทางลบต่อกองทุนนี้แต่ก็จะไม่ใช่แค่เฉพาะกองทุนนี้แต่ว่า asset class อื่นๆก็คงต้องโดนผลกระทบไปด้วยเช่นกันประการที่2ก็คือถ้า Federal Reserve จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วและแรงกว่าที่เขาคาดหวังไว้และประการสุดท้ายถ้าหากว่าประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยสามารถที่จะ execute สิ่งซึ่งเขาได้ประกาศไว้ตอนเลือกตั้งได้มากกว่าที่คิดยกตัวอย่างเช่นการมีสงครามทางการค้ากับจีนเป็นต้นก็จะส่งผลกระทบในทางลบต่อกองทุนนี้ได้ครับ And now this is the last question. And what is your composition between government and corporate bond? And do you have exposure in subordinated loan or not? And how much? ค่ะคำถามนี้นะคะถามเป็นคำถามสุดท้ายค่ะถามเกี่ยวกับสัดส่วนนะคะระหว่างพันธบัตรรัฐบาลนะคะแล้วก็ตัว corporate bond หรือว่าหุ้นกู้ภาคเอกชนนะคะสัดส่วนที่มีอยู่ในพอร์ตการลงทุนรวมถึงถามว่าพอร์ตการลงทุนนี้เนี่ยมีการลงทุนในตราสารหนี้ด้อยสิทธิ์หรือไม่นะคะถ้ามีเนี่ยเป็นสัดส่วนประมาณเท่าไหร่ค่ะ Sure, thank you. So we have 20% allocation to corporate bonds
and I exclude the quasi-sovereigns, I exclude the bonds which are 100% owned by state, which we consider as part of the sovereign exposure. So we have 20% allocation to corporates and 80% to sovereigns. And within our corporate exposure, we have very, very limited allocation to sub-debt, and it's below 5%. สัดส่วนที่เขาลงทุนใน corporate เทียบกับ government ก็คือ20 ต่อ 80 ก็คือมี 20% up to 20% สำหรับ corporate instrument นะครับแล้วก็ประมาณ 80% สำหรับ government instrument ใน 20% ที่ลงทุนใน corporate ตราสารหนี้ของภาคเอกชนนั้นเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดให้ลงทุนในพวกตราสารหนี้ด้อยสิทธิ์หรือ subordinated bond เนี่ยไม่เกิน 5% ครับค่ะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะสำหรับคำถามที่น่าสนใจค่ะและตอนนี้นะคะที่ฉันขอบพระคุณวิทยากรทั้งสองท่านนะคะมิสเตอร์แม็กซิมวิดรินนะคะ Deputy Head of Emerging Markets Debt Management from Amundi Asset Management และดร.สมจินต์ สอนไพศาลค่ะกรรมการผู้จัดการ TMB Asset Management ค่ะที่มาให้ความรู้ความเข้าใจและข้อมูลเชิงลึกนะคะเกี่ยวกับภาพรวมของตราสารหนี้ตลาดเกิดใหม่ของเรานะคะกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะและในนามของธนาคาร TMB และ TMB Asset Management นะคะเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสัมมนาในครั้งนี้ค่ะจะเป็นแรงกระตุ้นและสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกการลงทุนนะคะ TMB Asset Management ค่ะเชื่อมั่นว่าข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านนะคะจะยิ่งทำให้โอกาสในการแสวงหาทางเลือกใหม่ๆและการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนมีเพิ่มมากขึ้นค่ะและเราพร้อมในการเป็นคู่ชีวิตในการลงทุนอย่างมืออาชีพของท่านค่ะและหวังว่างานสัมมนาในวันนี้นะคะจะช่วยเสริมสร้างให้สุขภาพการเงินของท่านมั่นคงมั่งคั่งอย่างมีความสุขต่อไปค่ะท้ายสุดนี้ค่ะขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ได้มอบความไว้วางใจและเชื่อมั่นในทีมบริหารของเราด้วยดีมาโดยตลอดค่ะรวมถึงสละเวลาอันมีค่ามาร่วมงานกับเราในวันนี้นะคะท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหรือรายละเอียดได้ที่หน้าห้องจัดงานสัมมนาค่ะเราจะมีเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะที่ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ข้อมูลกับทุกท่านนะคะสำหรับทุกท่านที่ตอบแบบสอบถามเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถนำส่งได้บริเวณจุดลงทะเบียนด้านหน้าเพื่อแลกรับของที่ระลึกนะคะทางด้านหน้างานค่ะตอนนี้หมดหน้าที่ของดิฉันแล้วค่ะขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะสวัสดีค่ะ